Добрый вечер, говорю, добрый вечер. Понеже нам камера як на тетрису, uz lepšeg još trena, sve me vam povest, že ja, jak Sebastian ne radi, predstavljam ljudom zos Filipino, čemu že znaci za Filipino prišli i ja se zakladam za budućnost. Takže, nješka mi osluhajte, malce išće 30 sekundi da se knjece i zakajte. C'est bon, Pedro, c'est bon, Pedro. Ostao sam bez teksta. Ne znam da sam ho zahabal. Takže, to bolo prešlo roku 25. december. Všetky už redza, ja do špitalju. Техніко додержувала. Титлується шпиталь на Bosanskih, понеже máme Koturcov publiky. Nemožno. Nemaš? Šťastie, že som robil s Koturicami, Bosankami na tým, jak šlo na polu, tá ona hovorí, a som si naradla. A tak medzi bolnicami še budú. Bolnica. Ja tak, Mabel. 25. som išiel povedať do bolnici. Oblečem šort, majicu, a má spati na mne, a sine ne može tu stati u bolnici. A ja lapjel. Hvari, sine, žala sam si, hvari, to tu, jak što Joj, ne možem na rozum, treba me lapa, ajde po majice. Pidžamu, ja upadlim tora, a to sam nošao kad Šešelj bojiš u Srbiji. После дело sam skontao, že imam taka dobru dviru, tako nebitne. Slikujem što ja prašnjem, položim na Facebook sliku, že sam u bolnici i vola me bajka švari. Sožeci, co robiš u bolnici? A reku, bolnici. Kod srce ne. Bolnici, a reku, prekonska kila. Co? A reku, puknul sam. Reku, dobre, a reku. Jutre se pridzemljamo patezim, pojez na vtorim spratu psihijatrija. Mamac ta psihijatrija, pa imam puknul sam naš kad su češke noši. A hvala, ja ti včera ničeš od piva ne zvijal. Dobre, piše mi kolega z Horvatske, hvala. Muto, soci, a rekli, prekonska kila. Hvala, šeši bol kilavi. Dobre, i jak šlan na tortu, sigurje, mi komentar pod sliku. Tri mame pesci, naj bude žensko. Jutra dzenje, legao sam zaspala, rano še budzim. Njet slišniku, njet povdzenku, njet večeri. Rekao, dobre, da mi da se dajem, znam že kriza, dajte. Rihtam vas za operaciju. Ne, rekao, rihtajte mnie za chovanje, operaciju ćete čekam, ne znam. I tak, patrim ciljem iz boku, starih, sem što pridročni, pred 2 minutami mi še žalja, že mi češko vari, maš teracic, ti si jače penciju. Rekao, nemaš teracic. I vari, pašu bojim od operaciji. A rekao, ne bojite, že to je nič ne strašno, rekao, prejde. A vari, ja še bojim, vari, to tu co? Ležao? Jo, už nie 2 dní. Pa je to tam se ležao? On prišao, zadumaj. I stanu i dolu spadnu. Ušao k sobi i teraz. Aj. Pa je to tu ti ležao? Ali 2 dní mu už zvonili. Jedan patrio na nju. O, mat Boža. Išao lahko tu živi, dosta ih i živi. Ja tu zaspala, me našao. Budim še jutre rano. Kolo mne krasne dzivče. Posle varala ženska da taj nije bilo tako krasno. Patrim, simija mi njet. A nisam še zimnje pozdravila. Reku, nek si budala. Kažem. Posle polocim prihođena na pečerenu vlasa. Papa me pod ruku. I vodim na operacioni sal. Vodzime mi do liftu, bo ja už imala njih hoditi posle 2 dnjeva na vodi, ide tako hodim. Vodzime mi do liftu, vidimo na me šacuje. Rekli da seži ne može.
Leni na nju zobreše do gola i čekaj zobreće. Ja, Leni, ja. Ona me pokrivala za željenim nekim šihtama. Plahitku, še se že nie zozbilu, bo keď zbilu, na celý sol. Keď zbilu pokrivu, včeraj dalej. Ja ležim, prichodím jedna, ale odkrývame. Pari, oho, ty ho prišel zmečať, da? Ja. A reku, aj nie, ale da seš, da byš nemal co. Reku, dal Bog što dala za kocurca. A ona se mi prihodzi tam, smutno patram. Preteral sam, prebajca. Tak je, nie daj Bože ruku. Za kocurca! Ona pošla, da mi ničula, rekao, dal Bog da si Peđa Kobas kresao djeci. Sjati utekne po internatu i kresci djeci. I dobro, ja ležem taki bolnic, ali s plahitku. Naraz Simija mi guruju. Šta si mi robio? A boli! A ja, što prestalo. Nije guruju, a ti počekaju da predsvijeni salite, da gi u svemiru. I ja še pa jedeš na šajnu, budem taki mudo. Rekao, od naoštrili se noži, on tak mi je tako šaplju jednu. Gdje kole švilju majku. I dobre, ona mi priđe, dala mi injekciju, prokuje na lježaci, znace, jedan će naci, kada ona premaši tam gdje treba, uglavnom on tak mala skata. Takže som navežbal u tej operacijnej sali džakozuki kolo mudo. Šće se, že som uvek šel na chirurgu i ne zabil tebi. Dobre, posle operacije, budzim še ja, pa mnje fino. Patrim ruky mi poviazanik, študiram sebe. Garam som teraz bulverim do zigzmena. Reku, hradzeli mi garam, to ti boli, ja probujem ih nijak. Učim še ja, še si nič ne mogu vidjeti to odakle. Reku, može buď som Spider-Man. Ale čekaj, hej, to Pavel kuša. A može bi mi rekli da su hradzeli, hede. Nebali nič. A već som skontal, že som na teškých drogoch. Odriljali me oni nazad, patrim. Prihodzim mi novi cimer, ako še ih udriljuju, a kolo njega tak dva piksločki, šljunku, kamenja. Ja tak je padrilujem. A vi z morja, a? Patri nam njega sam popisao. Rekao, kamenća z morja, Udala to mi dost pokrutko. Ja patrim, čupiram se. Ще se toho roku. Opresalo biš šio roku mal šljunka otvoriti. A to drugi cimici diha. Ja diha, a vidim koliko ima taka piksločka, fala cehli. Reku ti cehljaru komotno. Prihodzi mi doktor, jutro dzenj rano što budim. Pari, može frišti. Reku, ma nje, država u krizi, reku, nje buze. Pari, kako su vas stilovi? Robečerja? Reku, už nič ne robi. Evo ci čaj. Čekajte, materina, i ti frištikuješ čaj? Slovaci s kivima, rekao, prišao sam domu, patrim, prišao da ti do patric, ja teško s kivim stracel, patrim na mne, sine, ti bu u logoru, ti se troše to lovoj na teba. I to je to.